Cos tá go bhcóda fátaí isteach di YouTube lunsa ónpi Americhu agus beidir ghaisiúh a chur Ciarán Dunbar ceistir an cúpla lá hin a seachtainna hin faoi líon féachana a bhíonna go mar YouTube agus reinint the éagsúla mar sin. So siad gur cheap Ciarán go méidir gur mé ábhraíonn feiteach faoi leir mar sin agus brálam leir faoi igóirí agus stadrih agus ruí agus tá mé measara oscailte tá mé sásta gach písa ólastáil go mthirta seachas mo hunraí buinc. Ach cad iad na ceistí go a Ciarán? Well, darnáiche agus mar dinne kaint fi lucht éisteach a lucht féachana lucht lethracht agus mar sin de is smaile daoine cinál agam sa cum bhaithe chur ar na statisticí ach ar YouTube tá siad an sin lom na fidanne. A míon tú inisial brí faoi lucht féachana tá agad? Níl an lucht féachana an bhór ach tá ní ar waithe leis an lucht féachana go dtíorach a dhéanamh. So tá roinnt rudí éagsúla a dhéanam cruithím sa féachana green agus áráin agus roinnt rudí mar sin agus lo sin bí me géirí iad a scape ar líon mór daoine agus roinnt acu sin brannig 3,500 duine ar roinnt acu sin ach déanam féachana eile leabhar bhasanna agus go minic ní bhíon anna 50 nó 100 duine a bhreathnaí ar sin. Ach ní enimid sin a bhrú chun tosaigh chomh mór sin mar díreach tasníhaim go méid siad ann agus ceann fág an enimid bhíon ag scríomh léirmheasanna agus caiithigh beidir gá nó tríú a clic ar léirmheas 600 focail. Ach inis déanam léirmheas leabhar in 5 nóiméid ní enam aon agur tháireacht ar chuirm é caol díreach suas ar YouTube agus so is féidir lom 10 nó 20 léirmheas leabharmheas a dhéanamh san am céine a ghlach sé ar an féachana á gá a dhéanamh. So just tá sé bhaid níos fusa ar an gcuí sin. Siad an freisin go sé tábhachtach do dhaoine a bheithan an a ghaige chlós ar líne go bhfuil áisina an má churann duine ag an focail fánach isteach tastíim an go dtiocfaidh siad ar rud éigean ar YouTube. So denm léirmheas ar leabhar amadacha ar nós Siúling go Tokyo leabhar fictionolaíochta do fáistí nó éigean. Ach aníos má chuirdaí duine ag an Tokyo litú gaige ar YouTube dtiocfaidh siad ar an bhísin seo feic siad é. Fiú hunnig mé rein rudí ar nós féachana ó dhaoine eile ar YouTube agus siad rá rudí ar nós tris féachana ar nós seo híad na tangacha go Celtacha á leabhart agus iad sin na chuirmach agus cinná go meach an gaige ar fáil. Agus rud le YouTube, credim go bheith YouTube an ag an 10 bliana, beidir fiú 50 blian, mar bunan agus a lán siomh agus appan eile, sin go bheith sé an ag an 50 blian mar sin. Tá is málan bheith a gcurann sin agus legaméis siad an amachchan seo. Ach na leabharmheas sin ní bhrúmíad chomh mór sin, ach tá mé ar thiamh nó app eile, ní bhfuil ólascad ar TikTok Ciarán. Tá mar rubbag roiseán de TikTok ach de clun na golóir cunsfuoi. So now ní dhéana seo le muomhas am héin atáim ach díreach mar léirú ar denm sais rudí beaga amadacha nó rudí a rihan lom joke na beaga agus denm de hafad lemafáil mar seo agus chum beidir na fóheadal chaige arú mar bhíon ar an gcuid is mó a íseán na leitheanta seo. Agus díreach mar léirú ar céibh duine tá trééis brandnig. A cean is mótá gom bhreathnig brathníoch ar 60,000 uair. Agus beidir an airfa uaireanta ní féidir na figurú a creidúnt, aber le Facebook couple bliana hin bhí siad géirí níos mó agad mar gíochta ála chuoine agus bhéadíidir gach lucht féachana fá. Sús le 1,000 van géad. So uaireanta ní féile le creidúnt ontú. Ach aber tá sam go siad seo fér mar fáim na céalta tráchtainna ar roinnt na féachana agus fáim na dehanna de bhíalta de chríthe nó de likes. Dus rudí beaga amadacha so na féachana is déanaí de mo chuid. 4,000, 4,000, 6,000, 1,000, 5,000, 3,000, 2,000, 60,000, 3,000, 2,000, 2,600, 6,000, 58,000, 59,000, 3,000, 3,000, 1,000, 6,000, 6,000, 3,000, 1,000, 2,000. So sin roinnt in féachana le déanaí. Tá siad annach aird, tá siad anna gharibh ó thaobh agur tháireacht agus ní mór an de snasar nó lehéid. Ach fós brathnaíonn a lán daoine orthu agus rud atá spéisiúil gur féidir eiscint céimhéad ama a chat daoine ag breanú ar na féachana seo. Agus uaireanta agus bud is smaoine fí cuasaí
cóhíal agus timpachta nach rud ionintach é nuair eiceann rud ag mar seo. Ach héad gaige beidir ar nefa sé tábhaach. So right den fís an seo tá Catini quaige uair ag brathnú ar na fís an sin ar churnú an tam ar fad le chéile. No ar YouTube gach mí caitheann daoine thart ar quaige uair sin quaige uair a clig ag brathnú ar íseáin. Agus táirlinn sin nuair bhíon imimechola, nuair bhíon Soáile, agus is cinál bíon daoine caint uaireanta ar income é dulangach nó passive income, agus sais passive gailgóireacht nó passive obair san na cúise atá, mar tá daoine in an brathnú sin ein uair, tagann daoine thugam uaireanta le ará, tá sé sin an spéisiúil nó chuir mé simsa le ar seo. So tá gach mí brathníonn daoine ar caige uair cléig de rud éigean atá déanta gom, beidir gur bhfuil reinfad in daoine céine gceist, ach fós tá daoine breanú ar caige, beidir nach gaige na gaeltachta í, ach is gaige de chinálí, agus bíon termíocht intí tá líofacht éigean a gom ar a laghad, agus rud is mó le na leabharmheasanna ná go mín ag géirí daoine is spreige le léthireacht, mar gas an deanga go mbíonn le tá sé tharbh tábhachtach a bheith ag léamh agus feicim taobhíor dit an sin, tá bailúcán anamhrá leabhar agus aithníonn star na gaige agus cranóga agus rudí spéisiúla éagsúla an. Ach tá mé géirí discourse sin rud eile tá géirí anamh, tá lá rudí sais ideolaíocha agus rudí ritheadúm go fánach. Tá mé géirí discourse a chruthús a gaige. So tá mé géirí play agus siras in ear faoi leabhar, tá mé géirí daoine spreige le bheith léamh gaige, tá mé géirí gomraithig údar go bhfuil daoine ag léamh na leabhar, mar tá agus go maiann siad so ein uair eicem údar, taobh hoca agus leabhar, dearan léimh a leabhar, aithn sé lum chuiníart. Tá sé nuair bíonn sé scríomh gearcéalt agus roinnt di éagsúla, nuair leabharíonn den lum bhí leabhar tá scríomh go is brála mé, spreagann sé mé an irid sin, chuann sé mé scríomh a réist. Agus mulam gachtain sin íon. So taisiúm bhína spreige le bheith scríomh, taisiúm ceirú le cruthú clasací, mar caiigh tú leabhar mhór a bheith go i dteanga. Agus ní hagan andáibh sin murmíon daoine rá, seo leabhar an bhá, agus mar néann tú le daoine bheith léamh leabhar mar sin. Tá leabhar tá go má chum chun cín go mór é bhí me leabhar le daoine faoi bhí má spreige agus le hééis sin. So sin échtint éigen ar na rudí éagsúla atá dul aráig im internet. An garann sé sin le de cheist. Well, mai hu, cawdint gymor, Jerem sa rod gyminig maid le chwrs i geilige on, nuair ta imach geilige on. Ma ta gagan a ieg on, jarig i hiantach leis. Ma ta fiche dyna lahar fi se iantach. Ma ta sesir lahar, jari leis. Agus ma ta nis luna sin, wel, caimaj a yenna caberbi. So, ni fem hian hwbwr sin fi cwrsi lehracht an oisteach an sin. An rydw jarhin nis na an balach as far hon féachana an sin de chorn kin na trid Facebook. Agus ni maile dini sin ach mar gynna obrian major lucht lehracht go garmol mar sin ma fos le barla. Facebook, buenan chulerad le Facebook. Agus Google search chomai, mar sin bikinse go an SEO, lucht SEO ar de goni. Ach, moeim go ruch de couple ruddy hard of a similar sin. Darlam se goni, bar is richtenach go me leirbas file ar gach lor an nelige. Agus tasum go ken chorus agin se gelige. Chorus lofa darlam se ni team leis. Na gan janan to miauarj ar lochi nach wel mai. Agus is te grain go mar sin. Maar could why maiche sa sil na gaelige buna sé sin le an caralum an scríb nó seo. An bhfuil sé am bháil de me clic héin. Mar gach rud a dhéanann me clic héin tá ma déine aontach. Agus tá na daoine tíb an muide sin níl sé aontach. Agus mar sin ní tailam sa gúil sin nádra nó ceart nó chóir. Agus deir daoine well, ní ceart go má to really near while I'm running Jultach a screw. In Rodshaw and Dennis when you for Kesha Jarafach, Tan Lorsha, Hostun to Sasha, Tasha Ho Morsha, Tasha Ho Tawatashan, Tasha Iantach. No, my hair's a base of Lorsha, Kehan than a shot, ni Mila me. Barlak Scribner Shilum Lerbas critical. Sean already mai, Sean already nachwell mai, Sean already a hatchin lad, Sean already nar hatchin lad. I guess Shilum go shin a wadness nadra, I guess Shilum go Gerga. Le níomháin lerbas mar is all the chain te lorthaí a ilsiú sa gaeilge te lorthaí a bhilsiú sa gaeilge agus
An bhfuil is ag an úidir an túidir híana go bhfuil se fil si a fiú Níl sam mar sin bí an áras. A runs Granver fi sin lá cai gur fáil si ag leabhar ná gá agus nach raibh bés ag an úidir gur fáil si ag iad. Bhfuil tasú go gur over chlór ní a bheith teachtar scéal in ar hála sé sin. Tasú go scéal nó gá ar hála agus thug me se an dóir a scríb duine ag an dá agus bhí aíonnta sé. Mar tá cinál bí an rudí fánacha an. So, yeah, cinál easlí nógamsa go mé níos mó main neusplacha an alternacha an sa réige, agus mé si ar fád a bathú isteach a ggóras a bháin. Mar sin tá si bheh si Jackar le chuntas Facebook a chonnealt le do hodíachtaí a bháin ach ra mar rud é beidir go si a bathú isteach i ggóras cinál guntas Facebook a bháin. Dearm se sin bhí sé sin agam rud an a dhéanú leis an túriscóir a chunim a gáil mas a régan é agus bíam sa garcha amach ar gghine eile a úsáid an choras WordPress chun a ilisiú a dhéanú ar físaí agus ar písaí YouTube. Námtí ní bhíon an tam agam. So mar sin bí cinál sprágaí sin. Ar náiad tá channel YouTube agam hain agus ní dhearna bhí sé gceist agam le bliantí agus an sin tháinig mé de cheansa agus dúirt me sé réit deanna me sé sin chomáid cópáilí me sin godéireach agus tá rinslóirí agam chun leirhas i dhéanamharthú. Agus thomáile sin go leir caiintina tugam caiintina pibli agus tá siad ar mar réomhre, tá siad ar chláigan be ceart go mé siad ar fáil. Agus cinan rudí ar Bhí tóir in na caiintina sin. Bhí agus sin stop siad agus bhí mar bortha sin bhí me géirí ceanna dhéanam an 1 agus sin hanig an síl idir meise agus me channel YouTube. Ach tuí mar ráisiige mar ní gadam a bheithú bortha sin bhí cinál bhí amagam har a tairí an sinna dhéanú níl an éis beidir go mééis sa bliana uair agus bhile mé dhéanú chumáid. Bíon ceanna na ceisní chuirtarm sa gúna cin na chocolate seo dhéana sa bhéla na chocolate seo dhéana sa bhéla agus tá sin mar atá ach ceanna na faithnaí agus bíam sa a caiint faoi canhain si go starna géige. Tá sé Harbh táhachtach go méach rudí sa gaige agus gnéireach na rudí sin le daine caiidú gaige elam chun seo a bheith go. Go háirthe na canútaí. Na daine bh simachchas na canútaí. Tá sí damananta inrá, dúnta inrá leis an méle. Fála mí gaige a chuir má tá sé runnar seo tuis go Ciarán Dunbar an. Ach caiig tú arála daine. Uanta bíon daine ag imachtaí bhí rudí ort ó caiise seo bheith ahangach. No, caiig rudí a bheith in gaige chun daine a bheile. Tá áit an de rudí dáhangacha béidir ach tá a leiad sin rudí in gaige agus in gaige amháin. Má chuir tú coprúd breise in gaige nílann sin ach spreagad do gaine eile leis an tanga eile. Intíam leis, intíam le sin agus intíam leat go hiiles go homlan. Ach, má ghlachan mud rinme sreithir il an rachrí bhhail am teachta ráisiige sin. Ach, bhí muidir an ilein a deaghfuil am. Agus tá siad in na géirí rud ag an na dhéanam. Agus sílam gur bhailam an star cheilse sin át a thuirte ráis acu agus go mé anamsta sin gur hanga go practicú. Ach ghlacham de fuinse ach níl me si a caiint sin is a chud sin caiint le géile goirí lífanú le fólam nuirí tamid se caiint le daoine a chail an nóchas go hiiles go homlan agus sílam go bhfuil cas a dhéanúin sin don rud ráithangach ach ráithangach Tá rud eile sin sin beir. Ar náid nar a German ráithangach go minic is charma bréagach cin bíon an rud omlan an éige ráithangach go minic go héfachtach agus bíon an rud ráithangach bíon sin merla agus sin mar atá ach sílam go bhfuil mar a deir tú go bhfuil féidirachtaí an do riine a cruú ábhar agus i léanú just dear caiithú géige amachchan sin go glasí daoine go bí géige atá agus cean an rudí a smuoinim héin bhil seans nach bhfuil an féachana seo deanta go chomáid sin ach mas féidir le de duine éigen é dhéanana níos fearr. Well, deanna mar sin
Ceanna níosfar mar sin bhím sa smuoine beidir gur féidir daoine spragu hon rud ag na dhéanana níosfar. Agus mar a deirtú hín glachan sé tamil éigen hon féachana dhéanú ach glachan sé níos mó am hon rud ag na scrúh amach agus a heiceil agus a fráfú agus mar sin is bánach íontach chun dul a deagháil a daoine gotíireach. Cínte cúpla a luing bhí tú haon tóca le Facebook. Tá luach éigen ar Facebook ach aber ó mhaithise níos fear bheag an duine ógatá ar Facebook go réalta mar sin caiimid teachtar ar Instagram nó ar TikTok nó lehéid. Ach begur an tú a bhela go TikTok ceim na leanta seo. Ach is bralam freisin díreach is an tí spragan tú daine eile le rudí anamh mar fiú ó thusig mé an canal YouTube braham go cúpla duine eile crocha níos má rudí ar YouTube freisin agus fecum stuff eile an ní mar agur mis bhána spraig iad bhí daine an Rome a spraig méile na dhéanamh. Ach sin go sé tágad ach sin agus buanam chumá ní ar lína óháin anam rudí so bíon ag agrú imachtaí sa fíorthail le daine is seomarí agus casta de chéile agus bhí a bhaint gom le club ar an íochta a thusig mé igló chunar na gaige agus gailgóirí agus bhí beidir 6 nó 7 níachta going ón saoire agus bhí an chud is mó go díalta amach agus bhí tithe lán an tú agus bhí níos mó na fiche nó trucha bhí beidir ar meán trucha nó trucha cuaig duine acu beidir gribh sríanta áir le COVID a gceist ach agriam rudí sa fíorthail freisin ach tá mé géirí sa daine is spreige ar bhaile éagsúla. Rud amháin a dearing leat tá spéisianna bhrálam níos spéisianna níos aistí a eiscint tríomh so tá simime is star bhílete bhrálam féachana eiscint faoi hancanna nó nílas agam unra na nidálach péród a gurn tú an simán Bheag sé anspéisi bheith éiste le caint faoi nílas agam tá agam gur sa sihín tú sa réimse sin ach beidir go bheith fá tankchanal na gaige a bhainú. Well gur mín maigad as marún a scéalú níor hiic me sé go sé sin ar ólas ag daoine ach tá pointse táhat a chuhéanamh sin mar anna chud gaeilgeoirí tá muid a garcar a chéile mar ghaoine éon dhementeach mar a deartha sé sin tá eithneogin ar a chéile marhealar a gaeile agus bíon muid a caiinte a gaeile mar sin rud chaitianta adrin agus luúan engus ó Halloween seo go minic gur béis an tús foiinse ach an sin ní bhíon cinál fíor aithne a gin ar a chéile go minic mar sin dá deochu de bheice duine ag an star Google dá méhinn sa cúis am ag an deirtí bhfuil tá spéis bhí chláinsiúil ag an duine seo i daincinní agus tá stáil am sa nachrú córa agam a néige riú le gaeilgeoir rá what's agad seo an Sherman nó an Panzer IV go dé a bad no gur lór me se le cetéan fá bhfuil armar éfachtach mata ilan an agus mar sin de cínta tá spéisianna ag daoine tíomh an muide sin agus beceart go mbeadh siad a caint fin a ruidir sin mar hampla is sain ólaí me sé amachchat amach ar cearcannaí agus bheith chud de mbeadh sé sin a róla a chud de cháide ach níléon cearcannaí agam sa fallahar tá me nesta tiíocht agus bíon mar chud cáde rá gúní tá hóhólach sin ar na rudí sin. Ach bhí hín buthas stocha go mar rudig an dearna me sin an éige nach mé den ar bé an isteach leis ach mar a luí tú hén ó caiimidé a chur amachchan sin hon go mbeadh spéisiach daoine an ach aon téim le sin céad faoin géad ná tá spéisianna ag gach gaeilgeoirí a rudig an eile agus is cinál rún é sin ní lóra sin agus caiimiid níos mó de sin a scríú. Agus ar bhela tá échtdeanta ag páidir go snadaí agus coscéim, mar lig sé de rií scríú faoi go leor rudí éagsúla agus ach ar bhealach dúirt daoine leis bhfuil cén fá níl duine bí hon leo fa seo. Ach mar arcan muidir rinstin na lóirí tá rudí íontacha go le ra trí géige nach bhfuil atá a géige ach nach muan leis géige gotéach mar hapla bhí me gart fahanne leor Vincent Morlíonn sin tá bhhail am leirhas a dhéanamhar sin golua. Agus sin leor cuasaí staire atá gceist agus sin leor a bhfuil léireacht anna bhór til se ige
sin nóir bhfuil. Seo an ceannatá idir lábha ag fi láthir ná an ceann. Ní hé scríb se cáhfuil seinis. Bhí se go man sin. Cuasaí stair a bhí sé caiint faoi an dóid scríbtar an stair an dhéanaan agus mar sin de sráid de alt. Agus híl mise ó hiú cuasaí intellectuala. Go a bheith sin na PC is fiúntaí dar scríú an éige le fad an lá. Cé go raibh sé léanta agus go raibh commas intellectual an ní raibh sé láfa le tebaíocht mar a dheartha mar bhá iireachta bhí an dul in le tebaíocht agus le teoracha agus a réist. Is rud iontacha sin agus tá sé an éige ach ní bhaineann se le géige go dtíireach agus becheartún ar fád beidir be scríú agus is smúniú faoi rud mar sin. Bhí déit mis kainter fan le fi rudi éagsú lach sílam Tásúla gom gonne na boncheisten sin faoi lucht féachana is freigar ha gom agus Tásúla gom gohfuil geltan is feite gom wet in isis gin tú fián faoi na panzers agus na buchaí eile ach dúach rud eile faoi lucht féachana mar okul square uanta pluisiom rudi faoi aber TG cahar agus lucht féachana vín si TG cahar chlórcha áirithe siad uanta na chlórcha drámaíocht a gaige bhín lucht féachana ísle go sin. Chlóra me héimportán an gaig go scrambre uirlín gur bheith an ceann is luúr bhraithí daine le fada. Ach uanta beidir nach chuiln sin nach léirú go bhfuil an pobl gaige a bhfuil simach is a drámaíocht agus bhí brenner an television lá sin an dá lá sin measar beag. Uanta níor ecan tú lucht féachana ar níor aonn tú lucht féachana de céad nó míle duine beidir go sin an lucht féachana beidir go sin a líon daoine le gaige bhfuil simach agus ar thuúla faoi. Is féidir bheith méadú a gánaí ach níor aon rudí líon ísisiil roiir ní díspreag ar fad aimas mar uint bí mar well tá pobe sin an cai mé sé a hógá tá mé a bhrúrá beag aníine ach ní hin an tain spruch tá mé géirí é dhéanamh tá mé géir go meid se an tá mé géirí gur spragging roiimlíine eile agus go meid se an agus creidú go sean go meid se an fá reinfá dehanna de bblianta. Chur leis an French sin ar bhálach ní bhhailm sa bheith caiint faoi ar fostin am chuid agus mar sin, but chuinte sin na géalscéil gcéimne dú. Mar nuair a bhí géalscéil an bhí muid déirthe ar géalscéil agus rinneid ar níhil gach seach an chun géalscéil chumach. Agus creidím cean an rudí a creidím faoi géalscéil na gur ó fios an gach seachtain a hanig séach, gur ó muid a gcónaí fóbert agus a fád. Nuair a hanig deadú le géalscéil den chéidir a riú. Thosaí muid a fisrú na bhigarí féachana agus léithreachta a bhí ag féachana eile. Chur TD anna spéis sa chéist, agus deirí leis figarí féachana a eile waras na Gaeilge. Bhí nóta leis na figarí sin. Ná scéal leis na maiid seo, mar thoca lá anna dochar a dhéanamh. De scéalthaí iad gan cóheics mar a dthe. Agus is ceann sa bheith arcar na figarí. Agus dúirt me se cin fá aró muid thocrúa sin áirín hín. Mar le fidircí géalscéil, mar creid mo dinne fásta go siad go thug. Agus sin ar thosaí me sé festrú na figarí féachana ificóla a bhí ag na papaí céige riú go dtí sin. Agus hiic me se cin fá aró me thocrúa sin ar na daoine sin a debair de géalscéil. Bhí me cinnal go glórach, bhí me chur breúir hí a gcónaí a gompraid le gachrod a thuí ribh agus ceann am ar agthir scríú thugam sa dúirte fan go bheici me dúirte. Tá 5,000 duine léomh an Steve Italín ag an am sin. Tá sé bheith déalar a leiad 1,200 cóp sa snoppaí agus 4,500 cópanna denmh don an rudidir lína. Bhí sé bheith deanú go héimteach. Bhí sé bheith deanú go héimteach agus an rud a bhíán níor hiic sibh
goróise bheith déanana go héintach. Mar níl an 5,000 sin an. Ní hon an papra cheannacht. Agus bhhealach hon ar bhaile léthreacht leis an si bhidling, chrúhímuid lucht léthreacht a géige nua ó bhór. Mar bhíimeid garcha 5,000 duine. In eine seachne no níos mó an amantí agus bhhealach le gach géile goir si bhidling géil scéal an am bháin. No eile agus go réalta bhíimeid kaint faoi beidir ceathrú cod de lucht léthreacht na géige a léo in eine seachne. Ach bhí mat thar bheith cruúáin héin. Agus níor hiigmuid go rud ag an ionintach deantógan gotí go se roa. Agus dóla me sé ceacht bhui sin ceacht crua mar itara ach sin ceachta a anan lom a gúnaí. Seo, níl crí fphobal na géige chomór sin. Agus céimeid a bheith obair sin ach beidir nach cheartún a bheith chócrua sin ar on héin. A gobar leis na daine atágann samatá láthir. Bhí rud ag an honimile déine, bhí duine léocht ar ábhar sanspéise dá goid hain agus rá ar chódam le an béige a dhéanamh. Agus bhí duine ar óbachóir agus bhfuil caiigh mé céad duine áil atá sásta freastal ar an rud. An líon céanna daine a bhí sásta freastal ar an rud méir le. Tá pobal ag níos lú, so bhí rá bhil ní bhiúda mé dhéanamh mar bhaim an líon céanna daine déistáglum sa gaige is a déistum sa bhéirle. So ní me chuna dhéanamh tá pobal na gaige níos lú ar nóí beag níos lú daine an. Ach scéile sin é mar bhíon. Ach tá figurí léthireacht agus rein trúd éagsúla tá siad spéisiú go leir céimé duine a cheanaíonn sa leabhar chuirt go haon sim sa ceistin agus leabhar brachtas an gomín sin rá gomíon méadú seasta ar na leabhar a ail sin siad, so beidir gur 1,000 cóp a chuann siad gló i dosach. Ach aber Harry Potter le mé dúrascáil áte igen gur 60,000 cóp a dílacht an leabhar gaige sin. So sé fós ar díal. Is tá dramana ára an cuis céim an éireann siad gnéireann siad 7,000 cóp nó gur ghear siad siar ag 3,000 cóp. Ach dá riar an dhéanann siad fógraíocht dá laghad mar sin ní féidir bheith agsúil le dílaíocht mhór. Well, Johnny me sé fógraíocht. Right. Luimiid cuasí míle tá an. Tá termán cuasí míle tá pinpoint strike. Seachas buamáil carpéid a dhéanamh gur féidir just díreach éire. In námantí agus me sé scrí agus géalaige, bím sa smuoinú gur pinpoint strike an mar. Is minic a chorú ceistarm sa cin fanach scríb me sé seo in Ireland. Agus dúirt me sé bhil scríb me aiste donna beirleoirí ar seo, agus dúirt me ní féidir ní anatí in chéal sa beirla. Agus dúirt daoine lem bhil beidir go lehéad 1,000 duine é Ireland. Agus beidir go ganóchad 1,000 duine é Ireland. Agus tá go cosúil go leor lóirí beirla teist go leor acu míon sin na siopa ach ní bhíon teannachar aige. Ach de lehéad 100 duine seo tasogam gur a bíad na daoine cearta iad. Pinpoint strike seachas buamáil carpéid atá. Díreú isteach ar phobal agus sa hí sin thar ama beidir go mó níos mó teannachar aige. Ar réalagóirí ar na gael agus mar sin de éiscrífa díirithe ar phobal ar le ar grammar le agus ar dhearcúir le spric a bháin. So sin just punte dhéanamh. Well, ag denna fógurt a táid chuirrma hain eisteánach an dearna bliana se caite tint na farige. Dí hart ar bblianahain agus tá sé fós a gló beidir nach bhfuil i bhád ó 1,000 cóp díalta. Tásúla go méidir go ggurfar an dara baisc de 1,000 cóp i gló. Ach rud amháin atá brete a gom ó chuoine bheith caintlum ar an tráid, or sé sin uair ó chuoine a bheith caintlum agus mé an mbun sa leithras i gló an chunir agus an áit na eile. Nach gur léadaoine é. Rinne mé lán fógraíochta faoi ach léadaoine. Tá mé cínte go leor gur le copplicéad duine é ar a laghad. Agus nílas agam tá cínte go bhfuil leabhar áirithe ar díleach níos má cóipin ach go méidir nar léach é nar léach iad ó húscatéirla. Ar laghad leis an rud sin atá anna dú ar fád a baint leabhar chumach. Nuair léon copplicéad duine rud
tá sása bhéigen le baintas ar níl déir take fo. Tá nummer go rudí le rágaing becording rud seachtain uí ana bas seo ach tá mé sugmór sin bhí an úd faoine tancan a sugum go ragarméid chud ceisna ar fád mar eile ar íorí agus stadrih agus gur mé bhagad Ciarán Dunbar agus Ceannaigí síalta le Ciarán Dunbar slán. Gan live.